Ah, lo he vaciado, señor Rodolfo. Señor Rodolfo, yo también he tomado una decisión. He decidido dejar los hábitos. Voy a arrancarme la bombacha de castidad ahora. Primero tengo que recordar la combinación. Escucha cómo suena. Amén. Era esa. Esa era la combinación. Amén. Oh, se ha abierto la compuerta. No sé ni qué hay aquí abajo. Yo hago pis por una pajita. Voy a agarrar la rasuradora. La voy a activar. La voy a poner en modo cumbianchera. ¡Esa me gusta, carajo!